Дьэ, күндү доҕоттор, үтүө киһинэн биһи бу бүгүҥҥү күннээххэ база диэн Якутия шопка кэллим. Именно бу манна Нургу үчүгэй киберспортивнай маҕаһыыҥҥа Нургу үчүгэй туохтар бааллар эбит дэлби ким оонньуурун сөбүлүүр диэн дьоннорго бу биир туспуруо диэн холобура бу коврик бата. Да, коврик. Аха, бу коврик бар, холобура бу. Бу тугуйда? Напульниктар. Бу маннык эдэмин дьэ. Аха. Бу манныктар бааллар. Бу хөлөөх болар холобура. Эти бес мехах тоҕуна кула. Бес мехах тоҕуна кула бааллар. Аха. Оны бу футболкалар бааллар, манта кэлэн туастан хулар бу. Чуба футболкалар бааллар, бу Virtus Pro футболкалара бааллар, бу сыаналара даҕаны чэпчэки тыһыынча мэһээх этэ да? Тыһыынча мэһээх тоҕон окобай. Тыһыынча мэһээх тоҕон окобай. Уонна бу бу туохтара бу буоллар, бу тугуй бу? Онньуурдар Dota 2 киннэрэ. Я, бу Dota 2 киннэрэ да. Типа олар маннык геройдар бааллар. Э, оннук микропласт. Да, дотердерге маннык оонньуур баар, кэлиҥҥит оонньуоххутун сөп. Вот, ото бу уонна берлоктар бааллар эбит, дьиэ күлүүһүгэр иҥилэргэ диэбит курдук. Бу специально был современный крутой мышка диэтилэр BenQ AC1 диэн дуу Yes EC1 аха. Ол Е диэн курдук да. Аха уонна бу итиннэ же итиннэ же үчүгэй баҕайы бу игровой туохтаах коврик баар буолар эбит. Мм дальше көрөбүт. Дальше көрдөхпүтүнэ биһиэхэ бу үчүгэй баҕайы клавиатура баар G410 карбон диэн. Бу туох да подсветкалаах да улаата. Подсветкалаах. Биир өҥүнэн тыгар дуу, хаста өҥүнэн тыгар дуу? Биир өҥүнэн. Кыһыл диэбит курдук. Уонна бу наушниктар бааллар. Бу наушниктар примерно төһөлөөхтөрү холобура маннык наушниктар? Примерно от 5000 примерно. От 5000. А бу маннык наушник ылан баран... Үстээх даҕаны бар, түөттээх. А манныгы уже ылынан бараммын мин стримнекпун хэп да, если я начинаю. Да, конечно, спокойно. Иккини дьэттэмэ кылыммытым хэп, холобура урут. Уонна оннук же ылынан бараммын стримнан хагалаабытым холобура. Ол курдук бу манныгы ылан баран баһаалыста. Билигин дьон бөҕөтө стримнен иин баҕара сылдьаллар. Бу маннык наушник ылдыбыт даҕаны пока что в данное время хэп буолар. Уонна мышки вот эти, бу төһөлөөхтөрүй холобура? Бу как раз таки экономный вариант, типа от 700 рублей 2000 максимум, короче. Бюджетный Бюджетный, ага. Ага, а то меха не надо. Э, уонна бу бар, бу менің сүйрен бу кэллэ бу стойка бар. Бу туох кene остуолгутугар үчүгэй баатык остуолга иилэн бараҥҥыт именно микрофоҥҥутун бэттэх аҕаларгытыгар ким стримниргэ иин отой чоккай тэрил. Оксаны ото стримнаабакка даҕаны так жестко качественный оонньуу дьоннор эмиэ бааллар дии. Били любят маннык бартын Бартын үчүгэйдик бэйэлэрин истэллэригэр иин баҕарар дьоннор холбура кыыс да оонньуулларыгар, туох да оонньуулларыгар иһин биир холбура стойка наада, стойкалынан баран учугар кэстэллэригэр бэйэлэрин микрофоннаах буолар. Оннук бу стандартный микрофон барар. Меним гынан баран стандартный буолбатах. Эти туох диэнтэй? Меним конденсат, аха конденсат, ол иһин били манныкка ылан бараммын атын өссө туох ылыахпын наада. Короче, переходник дэтин да? Паутинка. Паутинка. Уонна бу уонна бу үчүгэй баадуктар баалар, микрофоннар баалар, дьэ бу Дьаххайдаах русскай микрофоннар була. Бу өлөөхүй бу? Бу 9 9 мөһөх тоҕун сокула. 9 9 мөһөх тоҕун сокула. Аровны меним курдук эбитти. Сыанатына. Мен эбин инни курдук сыана албытым. Эти эти конденсаторный туппун микрофонмун. Сама меним Samsung кимер кимер гына хаптык кенте. Бу туохта звуковой карта да? Ага, звуковой карта. Бу холобура төһөнүй? Бу булана үс тыһыынча хасатай. Үс тыһыынча тоҕун хастык көрөхханада. Ага. Это Сыаналарын примерно эне. Ага. А это что такое бу? Бу она специально для телефона. Бу именно iOS эрекени хаалла. iPhone кене. Микрофон эме конденсаторный. Холбугун уонна качествота прям четкое было. А, ол ата iPhone-мар бу маны кетерден барамын саҥарабын дии. Ага. Все верно. Запись оҥорор бар диэбит. Ага. Ну, как раз для тиктокеров, и маннык хаҥа блогердар тахсан иһэллэр батта. Ол как раз вообще. А, тикток. А, вайн инстер как раз. Да, да, да. Били передний камераны ууран барына тугар били. Били массына иттен кайылла битти. Оннук оннук иин баайын устар кутун баҕар буолахын хата манныгы туттуохха эбит. Кстати, миэхэ мен наада билиди. Бу төһөлөөх дэтин примерно? Бу буоллаана примерно үс тыһыынча аҕыс мөһөх. Бу вайнердерга арыҥ өлүнде вайнердер зубтар улахан баалар. Бу манныгы туһаналлар. Йоо, киитэри дьоннор. Миэхэ эппэттэр эдэртэн. Бу бу коврик да? Коврик аха. Коврик как раз. А, пап оонньуургутун пук, пап, пук, оонньуургутун хабдыы буоллахытына була, коврик, пап киинэ. Камера бутун, оп, кайна бун бартына жатан эрэбит. Төлөммөт эски кирээриҥ куола. Пока маннык Так, уонна бу бу геймпадтар бааллар үчүгэй бас Steel Series да. Best for VR Status XL. Беспроводной да? Ага. Уонна бу мышкалар бааллар. Бу төһөлө бу төһөлө э бу беспроводной да? Ага. Беспроводной. Үс тыһыынча холкуой да? Бу ПК кин да? ПК-га да барар. Андроидка да киирэр. Бу туохха наада эбит? Bluetooth-на. Билги тыаһан ньурбар. Билги тыаһан ньурбар били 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 стример буоламмын били системниим ыраах баайдьа. Иннигин снурум били хатаан тиийбэт буолаахтар били туохпар били геймпадпар. Как раз ровно бу маннык наада эбит. Вот. Ол иһин били били эһиэхэ эмиэ снургут тиийбэт буоллаҕына үс тыһыынча да баар буо. Чэпчэки Чэпчэки нормально. Так, уонна бу уонна бу клавалар бааллар. Уонна и бу э бу бу ноутбук кинеде. Ага. А бу яхаляҕай? Бу буоллаана 5 тыһыынча тоҕус Примерно. Ким Overwatch. Overwatch. Онньу. Онньу, онньу, а, Overwatch. Сеп, сеп, сеп. Уонна бу футболкалар баалы. Бу эмиэ тыһыынча мэһэ. Тоҕоннор. Ох, 2004 мөһөөхтөх бу. Э, бу парни матч диэн атыттар диэн. Ага, бу именно International киэнэ. Олата? Тохсус International. Дота киэнэ да? Дота киэнэ, ага. А, сөп, сөп. Кстати, Дота деддер, инне гынан Дотаны фанаты дьоннор бак кулуктаахтар. Так что для вас, онтон бу? Бу просто Virtus Pro футболкалар. Просто Оны бол пост бар эбит. Үчүгэй бар. Бу төһөлөҕүй? Геймерскай 10 тыһыынчалаах примерно. Тыһыынчалаах да? 11. Бу наһаа да мыгас. Бу үөһэ таххар Тахсан бу. Э, бу. Наһаа. Бу бу. Аба. Арак тугу буолга бит бу. Билиман Подушката. Да, подушката. Ага. Э, баллара түһэрим. Может, это хамнабат да? Хамнабат, ага. Хамнабат, это биир положение. Ага, биир положение. Аэропорт 12 так. Оны бу прайс кыт бу турар да? Ага, прайс. Сыаналар кеннere. Аа, товар элбэх да. Элбэх. Чэннигинэн күндү доҕоттор, бу биһиги тугу эрэ эргээн көрбүт буоллаххына Пушкина сүүрбэкки Пушкина 22 пост со стороны сивка бар база один якты шоп диэн ссылка бар буолуоҕа видеоныгар иннигинэн ол ссылканан киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп бэҕэр тоннуоххутун сөп уонна ким сэргээбит дьоннортон лайкытын иһин баттыыргытын умнуман аныгы эфиргэ көрсүөххэ давай.